Ti yab Kambonnakpɛm Zibilim, doo kuliya ka yuli ko m-bɔrigi, ka tarigi yiŋ sɔŋ bilipaɣ bia, dama o daa niŋla ka tarigi tindaanpaɣ bo saɣiri zuu. Kuɣilɔɣu tintini, Aribodali ka bɛ yɛri doo yɛla. Aribodali, Dagbamba mini Jaamanima daa chinila a yab Zibilim zaŋ boli wɔɣ biɛɣu. Dɔɣita Peter Sergeant Heitmann, Greenwood, Van Moscow, German daashɛɣu mini o nyaaŋa daa yɛliya ni bɛ ku ʒini tia din gbunni kam mahim. Yɛtɔɣa ŋɔ daa ku wuhirimi ni bɛ ku chaŋ ti ʒini tiŋ ni ka bɛ ku sabi tuuta lala tiŋ maa ni. Ayab Kamon Nakpɛm Zibim daa yɛliya ni di ŋmani ni bɛ ni kuli ti ʒinila sansa mɔŋgu domin Dagbaŋ ku deei ba. Naa Danjirlɔŋ, o mini o Kamon Nakpɛm ŋɔ, Kamon Nakpɛm Zibilim tintini, Aribodali ka bɛ yɛri doo yɛla. Doo yɛla daa ka yɛlibu. O ni daa yiɣisi ni o chaŋ Aribu maa din dahin shɛli, o nudirigu ni o nuzaa zuɣu zuya, chubihi m-bɔŋɔ, lɔhi m-bɔŋɔ. Di daa ŋmanila zonaŋgoli tihi ka kpamba ni daa pun buɣisi shɛm. Aribo tɔbu ni ŋme zaŋ kana zuŋɔ, di nyɛla yuun kɔbiga ni yuun 45 zaŋ kana 2021 ŋɔ. Ŋun kuɣ lɔɣu tintini, Aribo dali ka bɛ yɛri doo yɛla. Doo ni daa paagi Aribo din dahin shɛli, dindali maa, waɣiri daa yaa ŋmaligimi n-daa zaŋ nuzaa zuɣu zuya n-tiri nyaaŋa n-daa tahi dantili zuɣu dindali. O ni daa tahi dantili zuɣu din dahin shɛli maa, buɣ noonsi daa kummi yɛriyɛri zuɣusaa, ka ŋmaai chɛhi kum ti gbaai tiŋgbani ni. Lala n-nyɛ li. Paɣa ŋɔ daa yɛla ti yɛli ni o bia n-kani, dakoli ŋɔ na ti yɛli ni o paɣa n-kani. O ni daa tahi dantili maa zuɣu din dahin shɛli, dindali maa, Gumachuɣu daa zaŋla kpakpa baɣi koligu ka bahi guhi je ka bɛ yɛma ka di daa ŋmahi Ariboo tiŋgbani ni. Sapili ka daani ka bahi ŋmari ŋmana, dantabuɣira, kpiri ni bɔbiri chaŋ biɛla ka tumo labi yiŋa. Ŋmaanchee daa zɔla dindali ni o ti deegi Ayaka ŋun na kpɛm zibilim. Zuu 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 zuu, tandɔɣu yi ku m-boli saa, saa ni buo, larigi m-pa pii zuɣu, jɛhimbɔna woi ni paagi o, o yab siɣili n-daa yɛli. Ŋun ku lɔɣi tintini, a di bo dali ka di yɛri doo yɛla. O ni daa tahi dantili maa zuɣu, buɣim daa taala nuzaa n-ŋmaligi nti lu nudirigu dindali, dama Buɣim daa gbala Aribo guli nyaansi n-di n-chaŋ kaman maali ata zuɣu ni, ka silimiinsi ban kam daa be lala vulo maa puuni, buɣim daa zaŋ ba chaŋ dindali maa. Aribo dali ŋɔ ka bɛ daa yɛri doo yɛla. Lala n-nyɛ li, Karikari Jaaman Daʒɛɣu daa yɛliya, Di shee bi kpɛhila Kamuna kpɛm zibilim nuu ni. N yɛri a ŋɔ n-to, ka doo daa tahi dantili zuɣu dindali. Shɛribɔnim kani yɔɣɔ n-yɛr a ŋɔ, ka jɛŋgbina, gbuɣima, sibiri, yɔbahi, kpara, timbuna, yoniɣi, wɔbiri, wɔɣiri. Tɔ! Mɔɣuni biŋkɔrigu maa zaa daa pun lahi Yakubu na kpɛri zibilim shee ni. Dindali maa ka o daa bɔhi ba, N daa bi yɛli ya zuŋɔ dali yɛla? Ka zuŋɔ dali so ka miya daa mali fiila yuŋ la, n sa bi yɛli ya, Ti sa bi di fiila yuŋ maa, ka biɛɣu ŋɔ neegi, bɔ ka yi lan guli? Ka vi daa gbahi sapia, ka o daa bɔhi ba, Ka zuŋɔ zali zuɣu ka n daa mi ya? Zuŋɔ dabisili ŋɔ, m bɔri ni karikari jɛma n-da ʒiɛɣu zaŋ o nintam zaŋ ya ka yɛri, N zaŋ nyamma zaŋ boliŋ ka boliŋ li Aribo yiŋa, gunguna dali, a Yakubu ni kpɛm zibilim kpee daa bi niŋ. N yɛri a ŋɔ n-to, ka mɔri biŋkɔbiri pun va tiŋgbani ni, ka ʒiman tɔɣiri bɛ noya puuni, karikari jɛma n-da ʒiɛɣu o mini o nachimba ka bɛ va tiŋgbani ni maali ata n-kɔŋ bɛ ni yɛn zaŋ luɣ shɛli polo Aribo tiŋgbani puuni, kuɣilɔɣu tintini, Aribo dali ka bɛ yɛri doo yɛla, o juri n-junjuri a junju, kum sɔŋ bɔri shiiriba, nyee ʒim mini woligu, zunzuya wɔri nyaɣibula ka juŋkana gbana kɔŋri yɛlaamba, chaŋ bela ka tumo labi yiŋa. N yɛri a ŋɔ n-to, doo daa yaa va tiŋgbani ni ni wɔhu, ka di kari jɛmani daʒiɛɣu daa yɛliya, Di shee ka bɛ kpɛhila kparili ŋɔ maa nuu ni. N yɛri a ŋɔ n-to, bɛ daa karila ayɛlikɔŋ na kpɛm zibili ni marafa dahi ŋɔ, ka o daa zaŋ wɔhu ŋɔ daa chaŋ ti dula nimmoo tua. Tua ŋɔ maa zuɣu ka o daa zaŋ wɔhu ŋɔ maa du. N yɛri a ŋɔ n-to, ka bɛ daa bi lahi nya Kamo na kpɛm zibili mini o wɔhu zaa ni kpalim luɣ shɛli polo, ka lee nya wɔrinima ŋɔ ka di pani Aribo nimmoo tua ŋɔ maa zuɣu n-kuli chaŋ ni du tua maa, ka wɔrinima pam pa di zuɣu chaŋ du li. Ka bɛ lee bi nya wɔɣ biɛɣu dindali ŋɔ maa. N yɛri a ŋɔ n-to, alizumma koofi maa zibilintintin daa yina dindali. Di Dagbaŋ bi sɔŋ banchiriti, bɛ sɔŋ suhu ni kpana ka o paai ʒinɛli maa puuni nti ŋmaai karikari Jaaman daʒiɛɣu zuɣu n-kuli ti wuhi m ma bia Andan Naa ni n-gooi yiŋa. O ni daa ya din dahin shɛli n-daa ka silimiinsi daa lan ti dɔni tiŋgbani ni. N-daa yo marafa shɛŋa Dagbamba ni daa ti yuli n-daa boli Agbaa maa zaa zaŋ bahi Ayɛbu Kamuna kpɛm Zibilim zuɣu, sagbari biɛɣu ni nyam nyini. Lala n-nyɛ li, a di booi dali maa, piɛma daa lurimi ka gbiŋgbama, marafa daa kummi luri ka saa, ka doo nɔri ka o ni nyamda. Su ka kpara nyaɣirigu, danta buɣira, n-yɛra ŋɔ n-to, ka ŋmaanchɛhi be saa zuɣu kumda. A yɛbu Kambon Nakpɛm Zibilim ŋun ku lɔɣi tintini, a di bo dali ka bɛ yɛri doo yɛla. Chaŋ bela ka tumo labi yiŋa, nyee ʒim mini woligu, ku sibila ka o nyɛli kum ka a biɛɣu, danta buɣira, doli soli ka so niŋ so gɔna, don yɛligi boli saa, chaŋ bela ka tumo labi yiŋa, ŋun ku lɔɣi tintini, a di bo dali ka bɛ yɛri doo yɛla. A di bo dali maa, doo daa je soli zaɣisi kuɣa ka ʒinila kuɣili, o je soli zaɣisi gbaŋ ka ʒinila tiŋa. Lala n-nyɛ li, ti yab Kambon Nakpɛm Zibilim ni daa yɛli ni ti gbaagi karikari Jaamani daʒiɛɣu din dahin shɛli ŋɔ. Waɣa biɛɣu yi polo, ka jaambɔŋ kara ŋmani tarigi ʒii zaa ha dindali. Chaŋ bela ka tumo labi yiŋa, su ka kpara nyaɣirigu, danta buɣira, juri n-junjuri ha junjo, o juri n-junjuri ha junjo. O yab daa doli soli n-vɔri kpimbi ka barina wum zɔra, ka o yab ti nyeeri ʒim, ka mi n-la woligu. Ka bɛ daa mini o paɣa wurim bɔŋ, Adaka tia, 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 wo yi wa ye, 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 Adaka tia, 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 mi wa mi gu daa ko n-chɛn, mi wa mi daa ko n-chɛn. Chaŋ bela ka tumo lab yiŋa, don yɛligi boli saa n-ku lɔɣi tintini, a di bo dali ka bɛ yɛri doo yɛla. A di bo dali, doo daa je soli zaɣisi gbaŋ ka ʒinila tiŋa. A yab Kambon Nakpɛm Zibilim, waɣiri daa nɔrimi ka o ni nyamda. N tuntum biri yueye birinkwa, n ŋma ka saburim soon soonda wurima kurum kurum bisa. N yɛra ŋɔ ka sapashimbihi be nyaaŋa n zuɣuri binzuɣura ŋɔ, ka di kuli nyɛ n daŋ boli ka o ti niŋ bo, n daŋ boli ka o ti niŋ bo, jɛmbɔbigu niŋ baabo, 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 jɛmbɔbigu niŋ baabo, baabo. Lala n-nyɛ li ka bɛ daa ŋme marafanim ŋɔ nti tarigi, ka di daa kɔŋ nakpɛm zibilim chɛbu. Di zuɣu a ni nya ka kuɣ shɛŋa doya, gɔrigili maa daa nyɛ o la yoli dindali. Wɔrigili maa ni daa niŋ ka di ka ti gbahiri kuɣ shɛŋa din dondoya ka a yuuni li ŋɔ maa, wɔrigili maa ni daa ka ti gbahiri kuɣ shɛŋa n-kɔŋ a ya kɔŋ na kpɛhi zibilim deebu dindali. Dindali ŋɔ maa, Dɔɣita Pita daa yina ni o mini Kamo na kpɛhi zibilim ni kpe tab ni. Din nyɛ bɛ ni daa kabina ka o daa ŋme kuɣili n-daam ka buɣili yɛndari deei. Silimiingi daa ŋme kuɣu din pahiri ayi ka buɣili na nyariŋ daa deei. Atɔŋ n-daa gbaai Ayab Kamo na kpɛm zibilim saha pira ni ka o mini o daa paai tab dindali n-daa ʒi taba n-ti lu sɔŋa ka gɔɣirili daa va ni o yiɣisi guugi n-yɛrila karikari Jaamani daʒiɛɣu ka Ayab Kamo na kpɛm zibilim daa barina n-gbaagi bia. Bia ŋɔ a ka o daa dim ka o daa chaŋ ti lu tiŋgbani ni n-yɛri a ŋɔ n-to ka sulisi, wubiri, juri, kahiŋkɔri dukaŋgbana ŋɔ ka bɛ pun be saa zuɣu laana ni bɛ shɛli ti di buri dindali maa. N yɛra ŋ-ŋɔ, bɛ ni daa kana ti kpuɣi karikari Jɛmanda ʒiɛɣu, ka wɔɣiri daa kul pirigimi buta laasabu, ka luɣa kam zaaha pun wɔɣila zunzuya. O pun pooi nyɔniŋ dindali maa, ka pun ŋmaarila o tiŋgbani ni zunzuya noli. Dindali ka bɛ daa chilim o bali Aribodali wɔɣibiɛɣu m-boli Aribobahiga, ka boli Aribodali Gariŋga, n-ŋma kasaguri n-sooi n-soonda wurima kuruŋkurumbisa. Ayab Kamunna kpɛm Zibilim, o ni daa tum tuun shɛli Aribo n-daa bala, ka ti ku ŋɔ mɛ n-ʒe Dagbaŋ maa. Dindali maa ka sambani ka di daa bili mɔri, ka Dagbaŋ kuɣu ka di daa kabi dindali maa gba zaa ha, ka bɛ daa kpali ŋmɛri talahi pahi talahi. Ayab Kamunna kpɛm Zibilim, o ni daa tum tuun shɛli Aribo dali n-daa bala. Chaŋ bela ka tumo labi yiŋa, don yɛligi boli saa. Lala n-nyɛ li. Su ka kpara nyaɣirigu kum sɔŋ bɔri shiriba, kusibila ka o nyɛli kum ka a biɛɣu. Sunzuya wɔ nyaɣibu ka jikangbana kɔri yi laamba. Lala n-nyɛ li, tuu maa, dini m-bahi yoli ŋɔ. Tuu maa n-lu n-doya ŋɔ. Nimoo tua, dini n-doya ŋɔ. Dini n-doya shɛm ŋɔ maa. Sign board shɛli daa tiri direction maa, dini ka bɛ zaŋ bahi nyimsa tihi maa. A yɛli ka ŋɔ na kpɛm zibilim, o do bia n-doya ŋɔ. O do bia n-daa bala Aribo tiŋgbani ni. Kuɣ shɛŋa din pahi ŋɔ, Wɔrigili maa ni daa niŋ ka silimiinsi malifa kɔɣa ti kanna ti nyɔɣiri kuɣ shɛŋa dini n-dondoya ŋɔ maa, Kamonakpɛm zibili ni daa dim Jaamani daʒiɛɣu ka o chaŋ ti lu luɣ shɛli polo ka sinsindili niŋ nimaani ka di bi lan bindi mɔri. Zuŋɔ di gbana be a di booi. Di nim ŋɔ maa zaaha dini n-dondoya maa, a yi chaŋ nimaani mɔri bi lan binda. Aai! O ni daa kul dim o luhi nimaani ka alaama wuhi ni hal ni zuŋɔ di na do Aribo tiŋgbani ni. Tuu maa dini n-wurim dondo tiŋgbani ni maa. Zuŋɔ Yaasan Tua yulimiya kambɔnsi ni mi o zali luɣ shɛli polo n-niŋ o round about Kindagati hali. Senior High School, Wamala, Kamunakpɛm Zibilim, Waka Shikuru, Katariga di tu ni o di mali shikuru bee di di niŋ o yɛltɔɣa shɛli zaŋ zali Katariga bee Tamale bee Naya bee Araboo. Zuŋɔ di naan tooi sɔŋdi Dagbaŋ ka ti niŋ gooni n-gili li n-niŋ li tɔri zim titali ka di yihiri laɣ kara n-tiri Yendi District maa. Amaa zuŋɔ yulimiya Araboo nimmoo tua dini n-doya ŋɔ kamani kpɛm zibili n-do bia bɛ ni daa gbihi bɛ ni daa n-dim waɣili maa luhi luɣ shɛli polo dini n-doya ŋɔ warigili maa ni daa gbahiri kuɣ shɛŋa dini n-dondoya ŋɔ. Naawuni niŋmi ti ka tari. Yaa Santua, ti yulimiya silimiinsi ni niŋ o shɛm, Kambɔnsi ni niŋ o shɛm. Ti yab kamani kpɛm zibili taarihi zaa do Jaman tiŋgbani ni. Bɛ daa ti kana, bɛ daa ti biɛhi naba kana n-ti lan boli niriba ka bɛ lan ko gba n-gilila kamani kpɛm zibili gballi maa n-yɛra Jaman nima taarihi binshɛɣu kam be bɛ sani. Naawuni niŋmi ti ka tari. Zuɣu shihira shɛli din be Ariboo dini n-doya ŋɔ, kpɛŋ ŋɔ Ayaba ni mu naa mahimaŋ ni daa to Sergeant Heitman yiɣi luɣ shɛli polo na kuli leei binyɛrigu n-tooi yiɣi din gba zaa ha di bɔba di na be nimaani. Achiri Damba nimmoo tuu gbunni ka o daa kana di zaŋ daangbee maa zaŋ sa ka di vandi silimiinsi marafa kuɣa nimmoo tuu gbuni. Zuŋɔ tuu maa n-lu n-duya ŋɔ. Ti ni ku kɔŋ ti ni yɛn chibili shɛrisi shɛm ka di zani n-kɔŋ gooni me n-gil li ka di zani. Zuŋɔ tuu maa n-lu m-bahi yoli doya maa, hal di bi lan ŋmani tuu lan be ni gba. Amaa di shihira di na kul dondoyi n-wɔriwɔri dondo nyimsa baligu maa ni maa. Kamɔna kpɛm zibili n-do bia m-bɔŋɔ. O do bia, a di bo dali, damli maa ni daa dam. Naawuni niŋmi ti ka tari. Naa Gani m-bala, pini bela teei simli, daliri ka nuu ni kɔŋsima. Suɣilo bini zaŋ zaa ku wuugi shɛriga. Naawuni niŋ ti.